Ya, ya. Ret eo dit bezañ franc just, met mos out lâret se. Ya. Ya, ya. Mod-se. Hag ar plijusañ Hañ? Ar plijusañ. A eureujoù. A eureujoù petamant pefe projeioù eo hag gwell hein da penn peogwir ober zo sañs des mont war-raok dalc'hmat hag aes eo kaout anezhañ zo aet d'ar pezh zo c'hoant d'ober hag ben pe vez graet ben vez kontant. Ya. Aze zo 'n gad an dra n'eo ket un aezet tout. Ret eo dit mont da zivenn an traoù a-benn kaout anezhañ. Pezh 'vo deus lec'hel n'eo ket ret dit lakaat eus da holl. Ya. Se eo quoi. Ya, ya. Hag henverzh, penaos emañ kont gant henverzh? Gwengamp eo pa vez mont da brenañ tra pe dra. Mamm e zo tostoc'h kaement deus Kerez evit deus Gwengamp. Ah ya. Ober an tud eus Plourac'h ha Murt da Gerez evit Gwengamp. Ha dern teil war tu Montroulez, Gwerluskenn Montroulez, met kentoc'h Kerez, un tu all da galleg hei war tu Gwengamp matran, met muioc'h hei war tu Kerez. Ya. Ya, tost omp quoi. Plourac'h zo hard à peu près deus Kerez, a zo à peu près 40 munut deus. Ostelerioù zo hag tra pe dra? E Plourac'h? Ya. Ya, me zo te henañ. C'hwec'h lâr 30 zo hon devez. Ah ya. Ya. Non, non. Ya, ya, ya. Troiñ a ra, jeu. Troiñ a ra an traoù. Ah, petra zo 'barzh? Petra zo 'barzh? Moaien zo dit e vo bac'h, moaien zo dit da gaout butun, gaout gazetenn, da gaout bar, da gaout charkutiri, da gaout vreuz, da gaout espisiri, da gaout boeson, da... Ya, da gaout tud riotel. Gaout, ya, pep seurt. Ha n'ar an prejoù model. Ya. Me zo vel ul logodenn 'ba ar bleud pe ven ennañ. N'on blij a ran ennañ hardi. Ha de dud pe de dud kozh na yoa perc'henn... Ya, bouez a bla 1951. Ya. Hag me zo bouez a bla 1984. Ya. Kompren ret hañ, ya. Ya, ya. Pas tout but, hein. Bez zo daou amañ. Ya. Ya, ya. Neuze oc'h sur da vezañ delennet, kazimant? Hein? Sur on de vezañ da... Dilennet? Ah oui, ok. Ben, n'eus ket me o listen. N'eus ket me o listen. Un taol ma vi c'hoazh bet abeg ben c'hoazh an noz o gwell. Betek warc'hoazh e... Ya, betek c'hoazh an noz da c'hwec'h. Ar parachoù bihan e c'heller barrennañ an oioù. Ah ya, ah vez plijadur. Oh ya. Oa ka ar vez gwell bep sort hein. Ya. Ah ya ya. Gall a reer lakaat un anv un den n'eus ket n'omp kinniget. Ah ya ya. Ah ya ya. Aze aze zo. Ah, vez gwell traoù hein. Ah ya, ah vez plijadur. Mais bon. Petra eo, mos mañjeu. Ret eo komz evel tu mat. Ya. Un taol me gler man bet. Kazur boe a bla 65 n'eus ket bet boued nan a blas oa ket me o listenn. Ya. Mais boued ar mas o bet div, ro kazur vije div, ouais. A blas oa ket bet an. Peu a Francis Gwegen ma ne ya. 11. Nebeut evit 500 zo 11. Goude nan zo 15. Ya. Met n'eo ket brav kaout tud ken. Non. Hag me ma n'on gomer an tamm bihan abred ka maout sell mont em zart in on gomer. Ha ez kaout à peu près tud hag zo à peu près mat quoi. De jouk an haout, ka ret eo labourat pad c'hwec'h la goude. Hag mod 'm eus graet n'eo ket aes te hador o listennel goude. E se 'm eus dibab anezhi, ya. Ya. Mais enfin. Koulz ma vefe kad vefe bet re all memes tra. Muioc'h plijadur a vez. Oan neuze ni yaouankañ? Ni yaouankañ neus 26. Te en menaj. Hein? Diskar ar vugale ez deus brezhoneg 'ba skol. Tammo ya dern ra, ya. Ya, met pas plourac'h 'vez ket desket. Raok 'vije o skolaer pas hil 'ba pep skol, 'pad o mare, met se 'vez ket ken. Sed dern ha da galleg, peogwir zo filière bilingue, ha dern ha Diwan da Gereza. Ya. Mais bon, 'meus ket mann ebet enep da se, met plij a ra da'm mir om bugale 'ba om varouz o meus tra. Ya, se n'eo. Ya. Ka o skol 'ba o barzh zo important. Ya. N'on gaou ra d'an tamm ec'hen dezhe o skol 'ba o barzh. Mem bet plat lakae 30 000 euro vi regroupement ur budget. Mais bon, ret eo dezhe ar skol. Ya, ka bloaz n'eus ket kalz re yaouank. Nann, n'eus ket kalz, mais bon, man participe deus vel Karnoed ha Puskelleg, pu rinverz rinz lag mur an tamm bihan ec'hen, met plourac'h participe ran meus tra vi ur frej pe sell... Ya, met n'eus ket re yaouank ken da gaout bugale, quoi. Ha pas kemet a vezo bet, nann. Nann. Ur c'hlas zo 'barzh bourk Plourac'h, memes tra? Ya, ur c'hlas a daou niveau. CM1 ha CM2. Ah, CM1, CM2. Ha ba Karn zo Mahmoud. Ha Puskelleg nann emañ CP maternelle, voilà. Ar parrochoù all Duod hag Puskelleg zo brasoc'h evit Plourac'h, n'eo ket? Duod n'eo ket brasoc'h, Puskelleg zo brasoc'h, met ha Puskelleg peogwir stok da galleg zo deuet tud d'ur tir ivez war parroz Puskelleg peogwir emañ stok da galleg. Hag bein nebeut a impojoù. Met kalz d'ur bugale ha da skol da galleg. Taen ket da skol da Buskelleg. An dud zo labourat ba Kallag matrese neuze. Ba ya. Hag an dud vel o tamm bihan vel ingal ne. Skeud mont da labour gas en ur bugale hag... Ya. Ya. Kalz anglejen padavas. Ah ya. O mar a oa kaeman va 300 dud oa à peu près pas reskant anglais. Ya, mais gant pezh soeiañ dern eus tendance d'ont kuit. D'ont kuit. Ya. Ha ne dont ket ket boati Ah non. ouzhpenn. Ah, zo 30 à peu près zo et war al liste électorale. Ah ya, Ya. 30 degant à peu près. Non, ça connaît. Hein? Par ça. Ya. Oui, c'est ça. Oui. Oui, après ça, ya. Hanterkant, Bremañ. Ya. À peu près, oh, à peu près, bremañ, oh, nebeut a son tamm, mais o chom ra o nebeut mat, mais don ra tud ur broioù all ur Belgique, ur Suisse, de, ya, espenn anglijen zo. Ya. Chanch ra population, ça. Ha même, Bremañ zo pemp plas zo kentañ vi ar ingal douar d'ar tiri ar lotissement Même jou kourn dud ram o subvention de reta de bran an ti de Blourac'h matin de chom padabla ram 2000 euros ha ma nain bugal ave major deus 1000 euros dre bugel de beke 5000 euros. Gwella ma gouze vi ar lotissement hag mos un tir y avait pranet affichet vi le ned on voilà. De jom. Ja. Pegay e labourez bobzun evit an tiker, Pegay? Oh. Aliz, bem noar an da meri, me. A vech o van peller, a vech o van keit, ne ket ez. On devez bem, on devez santa bem, à peu près ar zun, à peu près. Se pas na pug réunion no a traoù la hel, ne ket brao, ne ket brao dit gout just, hag calcul enquête quoi. Non. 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 Penaos non zantes bes de communauté commune neven. Pas ez. Pas ez. Non. Revraz. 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 Revraz appel. Appel. Ja. PV o réunir ba communauté commune neva zo tri a perugen an dro den dol vel just vi commission o rog va peb tra vid vi de vel a kaiman da ze réunion tout traoù vi decidet donc kaiman goudouan espen an dro dol pe an nebot a ze changement ave. Ah, pel de décision. Ja, ja. Bla ma ze la dommage bar paroujou. Gwell vi zo muhe boan kaout tut non prezanti. A ze non gafe trist ma vefe den me ba paroujou kin ka. Ba o geir ma tren ner ket kin vounest vel o mer, vel ba o barz vin. Me ba o barz vin, war spet a ho tein dut vel a mer. Hag vi war spet a. Mais ma do mer be kin bar paroujou, ben piv hein de vel. O ret emon non que de belay hag Piv eo ar prezident ar communauté? Vincent Lemot, maire Pleuc du Trieux. Ha te pa ket da vezañ prezident? Oh non, non. Mais non ket da petra eo mos. Non, non, non. Pe mat vijez bet, hein? Ja, ja. Ja, mais me non ket ar se evit nehen. Non, non. Ret eo bet kaptor déjà. Me blij ket din komer ar traoù ma vent ket kaptor ne. Se zo vicheral déjà. Ha kaout amzer. Ket d'or pez, non? Non, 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 non. Eus ket moaien d'ar toun traoù. Voilà, c'est pas possible. Komer ar pezout kaptor. Ah, ja. Mais bien sûr, tout, moi, ça... Vivin ket bet eus se. So micher de. Ja. Ja, ja. Bon. Voilà. War zo c'hoaz medicine de... Ah, n'eus ket. N'eus ket. Pep hini zo kask an pezaoù. De galleg hein, quoi. Galleg zo. Galleg zo per me deusen. De galleg e gereg. Galleg zo per vi c'hoaz. Per, ja. Bon, pharmacie zo, kineio, gwerlisken zo e, mankapel. Kerez, mankapel, en hospital. Même ha murt en hospital de Gerez vid de Gwengam, ma modé quoi. La piscine hei mur de Gerez vid de Gwengam. Ja. C'est ce qu'on veut bet gwelloc'h parce Ja, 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 ja. An étude vel malart mai oa begret gant o habinet de Zambrig na l'armat penaos quand on kalg oa he mur va tu Gerez va tu Gwengam. Mais enfin. Enfin, n'eus ket moaien de chanch. Moi zo mais compliqué doa he goud. Goud e retit rent konch oa. Rent konch oa financièrement ret dit halak do eh man dol ben mon kuit. Mamm votet enep. Ha Karnoed a votet enep. Karnoed zo tostoc'h da Gerez. Ya. Met bern e interz bar tout ar jeu. Bern vet ar plasoù. Ma hiañ ba ma tren mo plas bet ha ma hiañ ma tren mo anel. Voilà. Ka a lez un autre Greg an Nitron de Branchut eus Montroulez amañ lâret penaos un interdépartementalisation oa ket o frein pezel kreskiñ communauté de communes. Vel bet zo parrouz un dro de Gerez a Vouster, Plevin, zo ba Barraud de Narvor, a zo aet gant re Gerez. Ya. Non zanterez da zet ma vez labour gant tud meus tra an anez, quoi. Vel me meus mann ebet deus enep deus Paimpol a met se rappel doam, quoi. Em za oa bet lakaet c'hoazh kallag Bourbriag ha Benac'h asambles bon da zigenter kent ar VBet o pezh mach mosañ, quoi.